Разгар працоўнага дня. Здавалася б, усе працаздольныя заняты карыснай справай, але толькі не яны, людзі без пэўнага занятку і месца жыхарства, бамжы. Калі не засяроджваць увагу, то цяжка уявіць, дзе ў час урбанізацыі яны могуць жыць. Аказваецца, такія месцы ёсць у абласным цэнтры. Когда задаешь вопрос людям, что заставляет все-таки жить в таких условиях, ответы совершенно разные. Кто-то привык к такому образу жизни, кого-то выгнали дети из собственной квартиры, а у кого-то, как говорится, различные причины, которые, в принципе, логике не подлежат. То есть на что необходимо обратить внимание? Это общая проблема. Ей не должны заниматься только сотрудники милиции или сотрудники социальных служб. Ее нужно решать в комплексе. Па-рознаму становяцца на такі шлях жыцця людзі. Нехта не здолеў змагацца з рэаліямі часу і апусціўся на самае дно. Нехта і па сваёй добрай волі абраў такі шлях, калі свабода ад усялякіх абавязкаў лепей за ўсё. 48-гадовы Вячаслаў Ляшук ужо некалькі гадоў начуе ў пад'ездзе дома па бульвары Касманаўтаў. Он каждый бы день тут находится. Вот был в больнице, напился и упал с этой лавки. Его не было, наверное, 2 месяца. Я каждое утро его вижу, каждый вечер вижу. С ребенком идем в сад, переступаем, потому что человек спит. Как бы я отношусь, ну как, ну человек не должен спать на бетоне. Сам жа яшчэ далёка не пажылы мужчына вінаваціць у такім вобразе свайго жыцця пэўныя абставіны. 15 лет поскользнулся об уголовный кодекс, пошел через уголовную всю эту ерунду, и до 48 лет все за колючей проволокой, да за колючей проволокой, с короткими промежутками времени. В общем, 33 года за решеткой. І такіх і падобных лёсаў, як у гэтага чалавека, на жаль, пакуль шмат. І грамадства не павінна пакідаць іх сам-насам з іх праблемамі. Што тычыцца Вячаслава Ляшука, яму імкнуцца дапамагчы. За справу ўзяўся участковы Ленінскага райаддзела міліцыі. Я считаю, что можно эту проблему решить. Мы сделаем все, РОВД администрации Ленинского района, все, что в наших силах, соберем все необходимые документы. Я бы еще хотел поблагодарить некоторых жильцов этого дома, которые также помогают Вячеславу Матвеевичу. Совместно со мной мы собираем все документы и готовим данного гражданина в дом инвалидов. Але дапамагчы можна, калі чалавек сам хоча атрымаць гэтую дапамогу ад грамадства. Часцей, пакуль ёсць сілы, такія людзі не задумваюцца, што будзе далей. Люди, которые без постоянного места жительства, как правило, это мужчины. Но дело в том, что когда мы проводили рейдовые мероприятия, мы были тоже удивлены. Как правило, это были мужчины и женщины, причем женщины в большем количестве. Как правило, это люди, которые после 40 лет, у которых ну, нет близких родственников, либо те, которые от них отказались. Усе бамжы састаяць на ўліку і падчас падобных рэйдаў абавязкова накіроўваюцца на медыцынскае абследаванне, правяраюцца на магчымасць удзелу ў правапарушэннях. Юрый Печур, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».